ညာ night shift ဆင်ထားတော့မင်္ဂလာပါဒီနေ့ကကျွန်တော်ကျင်းဖို့ဆိုပြီးကောင်းစဉ်ပေးထားပါတယ်စေပညာမှာလည်း medical ethics ဆိုတာရှိတယ်စေပညာကျင်းဖို့ပေါ့ဒီပညာရှင်ကျင်းဖို့ပေါ့အလုံးဝန်သားစရာတဲ့င်းပါမြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ high commission နေမနော်ဒီကုလသမဂ္ဂတာမကြီးရဲ့ Facebook page မှာတာမကြီးဦးကျော်မိုးထွန်းမတိကတွေ့ရင်းလာကံမတိကပေါ့နော်အပိတ်ပွဲခန္ဓာနဲ့ဖွင့်ပွဲခန္ဓာကိုသူတက်ရောက်တယ်ဆိုတဲ့သတင်းတပုံနေတင်ထားပါတယ်ဒါက reality facts ပါဒါလက်တွေ့အဖြစ်ပြပေါ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တာမတ်ကြီးဦးကျော်မိုးထွန်းဒီမနေ့ကဒီပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ရဲ့ကုလသမဂ္ဂပိတ်ပွဲအခမ်းအနားပြီးတော့လာမယ့်နှစ်အတွက်ကုလသမဂ္ဂဖွင့်ပွဲအခမ်းအနားကိုသူတက်ရောက်နေပါတယ်ဆိုတဲ့တပ်ပုံအများနဲ့တကွာသူရဲ့ page မှာသူတင်ထားပါတယ်အဲ့တော့ကြည်ကြာပြည့်ကျွန်တော်တို့တာမတ်ကြီးဦးကျော်မိုးထွန်းဒီမြန်မာနိုင်ငံကိုစားတာမတ်အတယောက်နေနဲ့ကုလမကအခမ်းအနားကိုတက်နေတာကိုတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ကြည်ကြာပြည့်ဒီဂျိုမိုင်ရှင်ကြီးများရဲ့ကိုစလဲသူတို့ခံထားတဲ့သူတို့ရဲ့တာမတ်ကြီးတက်ခွင့်မရဘူးဆိုတာကိုဒါတိတိကျကျတွေ့ရတာပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်နောက်ကမှဘာတွေဖြစ်နေလဲတော့မသိဘူးလောလောဆယ်ကတော့မနေ့ကဖွင့်ပွဲခန္ဓာမှာဒီ credential comedy ကိုနိုင်ငံဈေးကိုကျင်းညာပါတယ်ဒါလည်းအားလုံးသိပြီးသားဖြစ်တဲ့အတိုင်းပါပဲအဲဒီကိုနိုင်ငံဈေးကိုကျင်းညာပါပြီပြီးတော့ဒီတဘာပတိကြီးအမေကပြောတယ်အဲဒီခန္ဓာကိုကျွန်တော်တို့တာမတ်ကြီးဦးကျော်မိုးထွန်းတတ်ထားတာဒီကဒေချာတစ်ခုကလူတွေရဲ့ကျင့်ဝတ်နဲ့ဆိုင်နေခင်ဗျာမနေ့ကကျွန်တော်တို့ UK နိုင်ငံမှာ social influencer လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ဒီ follower 28သန်းဒါ public figure ဖြစ်သွားတာပေါ့အဲ့ဒီအမျိုးသမီးမှာ follower 28သန်းရှိတယ်သူကို follower လောက်လား28သန်းရှိတဲ့အတွက်ဒါသူ့ရဲ့စကားတခွန်းကဒီသူ့ follower လောက်28သန်းမှာအကျိုးသက်ရောက်မှုရှိတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ covid vaccine နဲ့ပတ်သက်ပြီးသူကထိရောက်မှုမရှိပါဘူးဆိုပြီးတော့သူ့ရဲ့တွေ့ရှိချက်အများအရပါညာဆိုပြီးသူကတင်လိုက်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးမနေ့ကညနေမှာကျွန်တော်တို့ဝန်ကြီးချုပ်ကသတင်းစာရှင်းလင်းပွဲလုပ်တယ်အဲ့ဒါကအဲ့ဒီကိစ္စနဲ့မဆိုင်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ဒီဝင်းတာလာတော့မှဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာလည်းကိုဗစ်ဒီကာကွယ်ဆေးတွေထိုးပေးတာ80ရာခိုင်နှုန်းနီးပါး80ရာခိုင်နှုန်းကျော်နေပြီ80ရာခိုင်နှုန်းနီးပါးရှိထားပြီးမဲ့လေဝင်းတာလာတော့မှဖြစ်တဲ့ဆောင်းတွင်းဝင်လာတော့မှဖြစ်တဲ့ဆောင်းဦးနဲ့ဆောင်းတွင်းလာတော့မှဖြစ်တဲ့ဒီ UK နိုင်ငံရဲ့ထုံးစံအတိုင်းဒီဆောင်းကာလာမှာကျွန်တော်တို့ဒီဖလူးပေါ့နော်ဒီနာစီချောင်းဆိုးကအများအားဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကိုဗစ်ကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတို့ရဲ့ plan များကိုကြီးညာတာပေါ့ဒါသူနိုင်ငံမှာကာဝေးစ80ရာခိုင်နှုန်း90ရာခိုင်နှုန်းထိုးပေးပြီးသားပါအသက်25နှစ်ကလေးတွေကိုလည်းထိုးပေးဖို့လုပ်နေပြီပြီးတော့ဒီ third dose ပေါ့နော်ဒီ booster jet လို့ခေါ်တဲ့အသက်50အထက်တွေကိုလည်းမကြခင်တတိယကြိမ်စီထိုးပေးတော့မယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး winter မှာဘယ်လိုနေထိုင်ရမလဲဆိုတဲ့အစိုးရရဲ့ plan A plan B ကိုမနေ့ကတော့ပြန်ကြီးညာတယ်ဘလာရတော့ထုံးစံတိုင်းပဲပေါ့အခုကျွန်တော်တို့ဒီလက်စေးထားမယ်မတ်စတာမယ်ဒီအိန္ဒိယဆောက်ဦးတွေမှာပြီးတော့ဒီလူအများစုတဲ့နေရာတွေမှာကိုဗစ်ထိုးပြီးကြောင်းပတ်စပို့တွေအသုံးပြုရမယ်သူစီမဟုတ် negative test တွေလုပ်ရမယ်ဘလုံးဘွဲလို့ဘလုံးဘွဲကြည့်တဲ့နေရာမျိုးတွေပေါ့တကယ်လို့တို့အခြေအနေကိုစောင့်ကြည့်ပြီးတော့ကိုဗစ်ကအရန်ကူးဆက်လာတာတတ်များပြီလူသေနှုန်းများလာဆေးရုံတက်တဲ့လူများလာရင်တော့ plan B နဲ့ lockdown တွေပြန်လုပ်မယ်ဆိုပြီးကြီးညာသွားတယ်
Jono nengah mah usia saya kan aku turut habis dah dong. Kusai deh positif kat tungtang lidang, tene gua pilih deh. Tene gua tungtang lidang, tungtang tu tu mau lidang jama pilih sini dong me. Tiso nongah tene gua tiang tiang ini naya jama sini dong me. Meninga tu tiang ngaji dong tida. Kalau kau si, ini nongah luri alam tenarai. Kau si miao miao tu bi biwang. Di tiso nong di jama lu temi mele di data varian ya kusai mu miao miao nong jau. Aku di kusan ini rumah. Ini tema mah kalau si metu ada ya dulu ya, bovi sih untuk nomnya abis di semua di pilih rumah. Ajaran new nomer life itu aku benar dulu ni tanya mah. Tapi mele terus di pelan hilang ni ada rumah. Emma, unjuk aku mehir apa? Ini social influenza kah? Aku lu Facebook mah tak ye apa, no? Ini cuma unjuk juga salah apa apa piwar. Tu kalau ini mudah mudah tu mesti bau de. Tu tidak dia kalau kagus ini belu efektif pi de banyak apa no. Oh di tu kalau mudah piwar. Kalau nampak tapi dia nasi lemah si dia jangan engkau medical officer korang no. Jemai soya jemai yasi juga. Masa aku tiba tiba banyak singa. Ini mungkin tu tembir de. Social influenza ka. Tamiu biar aku belum macam begini lepo. Emak tu orang cuci ni lepo macam pi dua re. Tuh disinformation, misinformation ni macam mana ni? Kau bi seha, kau bi kagui seha. Kita dia go affected nafsu, no? Cuita yang uci de, kau bi kagui si dek tua re ludi. Yoga kusam si gaya ni le, si disomu nong nere. Ero sujo de, kongjo ayam ya re. Teka balong ala lekhan abis apa de tu? Tuh mew misinformation ni. Mempunyai mana ibu. Anak ini pada bi Brighton University ke di virologis bono yoga beda saya di kusat piannya mus saya pamuka dia aku media cima tu piwara sekali wa. Anti vaksalo korang bono covid di kagui zigo sanjeng ro dunia aku di nengani maro anti vaksalo korang tu. Anti vaksal vaksin ku sanjeng ro dunia aku. Nah, US nengah masuk, amya umi aje deh. Tuai mah biar ada sekali, tu cuma amya ubi biji na. Biar yau deh ludaing ha, kubang sumpia je si deh. Tuh ya kubang sumpia je iya, kau ziko matu je mu, kau ziko santin allah kene. Medike, ete lu kau tu, cama isai ya, cium amya iya le, hara lekam bida. Ludiau deh umah, tu ku tu. Tu kena gula gula di tu matu yang bulu tu ni, cuma iya, cium om ia iya, siam om ia cium om ia iya, cuma iu om ia cium om ia iya tu, tenje tu yang bi tak kelum ia, dah tu ya sungguh cebe, dah di nengah macam ni deh, semu tu ini luri, tapi kena luri je deh, tu pada iya lalu biar deh, tu curi, longwa tu itu yang macam, aje boleh pi lalu, operasi lalu tu itu yang mah tu dah siapa suri le, ada yang kena. Aduh, biar jenaga. Yau yau deh, ludaing ye. Sungguh cem niadi, respek lo ame. Er aku liza lain nama, er aje mo. Tapi mesti jahat aku kahare. Mimi kurang, mayungra lakane. Mimi kurang mayungra lakane. Do dole, tak cahlu gua. Kago si metubu, si yung bi suyin do. Warapian bi suyin do. Eri tu, si yung deh. Kisah ale, ini lu tu tizi nai lau do, tu Yesus si bisu yang do, cium aja, biar solo me abu de, era cium beri de. Biar jenaga, kagwe si tu kurang tu kudu mion lu tura, tak cari aku do, kagwe si tu jadi macam musuh di Facebook macam share, namu elu dia aku kagwe si metu lain si yang biar sura aga, kagwe si metu lain pilih me tu Yesus di lu tak kudu solo nai na. Aduh tu, eram juga sama aku siung cinti, cium ni menyibu suviro, suni dua ragu tu, jono tapi apa je na, solo je naga, tu cody nengah madi, champion ni dia luar biasa le, tu jong cinta, tu lah radicalization lu korang bano, tu lu tu ekom ni ada, tapi aku yau dua lah, tu korang tu kau tu jong cinta ni, yau lu yari, tapi tak cahdi aku ba, tak cahlu pun si aku ba, elu mu, tu jong cinta lu jong cinta labu. Siung cinti le, kenapa orang cina berada cium wanita menyibu, dah jauh di negara masuk crime.